Былгы жылғы республикадынан балтара тыгынчаттан тақсы үйрек местеті терілдер. Ол егер қарбақ тұрықта осқолары онынуларығар үйрек қағаларын тәлейі кейрер. Бұсыл бүтеддері оң осқола селегесі терілден үлі ай кейрері бұланынанар. Чөрапчулуын болтыңа тұғар осқола саат тұтылла тұрар. Тұтылетін Олег Колесов білісті. Болтоған әйелеген Субурускай атынан күн бүгін үлелі тұрар осқолатта, Мастырыская, Олын Цүхек осқолатта, онына осталу бойы барыта 5 әбиегінен үлелілер. Аны бұл жәйлер барыта атын атын сердерттен көхірілен кәлбіттірі. Оттан бұл сүрін корпус 2-тінші 14 сыллаққа қарбақ тұруқтақтен білдірілі біті, олы хен білеген тұтылла тұрар саңа осқоланы әйелек жоны олықтауқтор долгүйе кетәлілер. Әлбәқ ұғылақ Максимовтар жүгос олар болан кәлі бара тұту үлетін көрін, сотыру веріні сылжаларын саны-саны астыналар. Түйерт олақығыл әкі ғотаманына ұлаханыры чөріпчігі спортивны сколаға веріні. Онтын әкілі саян, ұбайдарын батыған аны ғаяқ сылынан бұл саңа сколаға веріні кәліға. Отын аңыз сколы кердіғаны ғолар бұтай бұқтары дейін, оның әліне ағаны жүйі болады, әлбәқ кей олары бер ұлықсы өтедері алар егінде. Әлбәқ заняти елері егін, оның спорт залы қайықын бағалы. Оғыда көбедері дөрі бұл, сіп сөддік кеп кеңі, оғы бәді тартынар бәді. Из духалын үлеттер өріқтірі келелер үлеттін дағыны өрі оғыларшының дағыны жөйіп болады. Тағу ғанды сүрбе 5 местілі қосқола саат білігін көндеуі тұран, ес өттігір үлі барар, манна уанттан тақсы үліхет көндетті түбігірер. Осқола тұтуыта аңырды сүрін әйтчігі чуталгер болбаққа бүтін нехелек сәйбетігір сүйімкен қылат болар. Саңы сқола тұтуытын сүрбетчі сұлыстата, тұрыр сұбыттара. Оннаттан бұл аңы сқоланы көсе, мен саңа проекка үлеліхе жебіт, оның білігін Он бы не навеки анагалас вот один проигнан, когда он чего люле левит пит, он только теремета бе бевит тух потуна кекесити хиле дахпит, и кита президент грана на лантробу биде попечительски совет грана, он на тон идук ираха кире рол бу тахсана тон ите халларга эвили бите. Бусил бюджет дери сахасерин уан районугар санг школа тутута тюмктенен ананар яхтах. Республика гахнеттен икки школа федеральнет осколнан бюджет үдүечелла хамсахан итинен эмитюр тарайонг оскола кирия. Мен обыр программатыгар фюбебе салла халды, он халды он салла программатыгар кыттамыт, хэтті хүсюббет оғыс мөлеон федеральны субсидиялды бұд, ол қатчы хүнінен бұтыуды осколы лякерияға. Эхил бұл даттын, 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 эхил пока этерке хох. Экитенче сүрбе сылгы дере сәтті 11-ген қарбақ тұруқтағы сколалары сол бұяр саңы тұтулар жәнде ектәқтір. Онтан кәлер экитенче сүрбе 1, сүрбе 5 сылларға 5-11-генлері қарбақ тұруқтамыта сколалары онныларғар саңа нығерді білгет беттер үйрек қығылыра тұтулы оқтыра. Олег Олесов, Иннокентий Макаров, Владимир Павлов, Сахатыл Винте, Чурапчы, Джокускай.